Чӑваш Енре зоотехник селекционерсемпе искусствӑлла майпа выльӑх пӗтӗлентерекенсен йӑлана кӗнӗ конкурс иртрӗ. Кӑҫалхипе вӑл чи пултаруллисене 36-мӗш хут пухрӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем хальхинче Патӑрьел районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Профессири ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗ кулленхи ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Ҫанӑ тавӑрсах ҫулран-ҫул аш-какайпа сӗт-ҫу туса илессине ӳстерсе пыраҫҫӗ. Сӑмах май, 30-40 ҫул каялла пӗр ӗнерен 5 тонна сӗт сӑвакана социализмла ӗҫ геройӗ ят панӑ пулсан, паян вӑл ахаль кӑтарту кӑна шутланать. Халӗ чылай хуҫалӑхра ӗне пуҫне 7000 кило сӗт сӑваҫҫӗ. Талӑкра 50-60 литр сӗт антаракан ӗнесем те пур. Ҫакӑ, паллах, зоотехник-селекционерсен тивӗҫӗ. Вӗсен пӗлӳ шайне палӑртакан конкурса республикӑри 14 хуҫалӑхри специалистсем хутшӑнчӗҫ. Малтанах вӗсем палӑртнӑ вӑхӑтра 15 ыйтӑва хуравларӗҫ. Ыйтӑвӗсем пурте вӗсен ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе тытса лайӑх кӑтартусем илесси, лайӑх тухӑҫ илесси. Пӗлместӗп ӗнтӗ, пӗлеп-и ыйтӑвӗсене, пӗлейместӗп-и. Тӑрӑшап-ха ӗнтӗ хам вӑй ҫитнӗ таран. Ун пекех мӗн тумасть пуль теп, ята питех ямастӑп пуль теп. Ыйтӑвӗсем йывӑрах пулмарӗҫ. Пӗлнӗ ыйтусемех, ҫавӑнпа хӑвӑрт хуравласа пӗтертӗмӗр. Выльӑх пӗтӗлентерекенсем те ҫур сехет уйӑрнӑ хӑнӑхтарӑва 15 минутрах хуравларӗҫ. Хӑйсен отвечӗсене участкисем пачӗҫ, эпир ҫавна халь тӗрӗслетпӗр. 10 ыйтӑва та тӗрӗс хурав паракансем 10 балл илеҫҫӗ. Теори пӗлӗвне кӑтартнӑ хыҫҫӑн конкурса хутшӑнакансем Хӗрлӗ Знамя хуҫалӑха куҫрӗҫ. Хӑнасене кооператив ӗҫӗпе паллаштарсан осеменаторсен тупӑшӑвӗ пуҫланчӗ. Малтанах тӗрӗслев лабораторире, унтан витере иртрӗ. Ҫак конкурс валли ятарласа 12 ӗне хатӗрленӗ. Вӗсене пӗтӗлентерекенсен вара ҫав тери тимлӗ пулмалла. Малтанах хӑш ӗне чупма хатӗр пулнине палӑртмалла. Унтан тепӗр кӑткӑс ыйту тухса тӑрать. Кунти хӑш-пӗр ӗне тӗрлӗ сӑлтава пула пӑрулама пултараймасть. Конкурса хутшӑнакансен вара ҫакна та тӗрӗс каламалла. Эп паян чуптарнӑ ӗне пӗтӗленмесӗр те пултарать. Мӗншӗн тесен ун чирӗсем пур. Вӑл кун пек пӑхсан сывах, анчах та ун шалти органӗсем, яичниксем йӗркеллӗ мар. Ветеринар сыватсан, тепринче чуптарсан пӗтӗленсе юлма пултарать. Ку конкурсра 20 ҫын хутшӑнчӗ. Специалистсем ветеринари пӗлӗвне те лайӑх чухланине кӑтартрӗҫ. Вӗсемпе пӗр вӑхӑтрах зоотехниксем тепӗр конкурсра ӑмӑртрӗҫ. Кунта хуҫалӑхсенче ӑратлӑ выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-хӗле тӗпчерӗҫ. Селекционерсем производствӑри кӑтартусене шута илсе ӗнесен генеалогине мӗнле майпа йӗркелесе пынине кӑтартрӗҫ. Ку ӗҫре пӗр-пӗрин опычӗпе паллашмалли те чылай пулчӗ. Экономикӑри лару-тӑру та халӗ ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене ҫӗнӗлле ӗҫлеме хистет. Конкурс пӗтӗмлетӗвӗсемпе зоотехниксем хушшинче Етӗрне районӗнчи Мария Именова ҫӗнтерчӗ. Искусствӑлла майпа пӗтӗлентерекенсен йышӗнче вара Шупашкар районӗнчи Елена Николаева пӗрремӗш пулчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем Чӑваш Ен чысне ҫӗршыв шайӗнчи конкурсра хӳтӗлӗҫ. Вӑл ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Киров облаҫӗнче пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.